Nihin kan zapi thazaang lakṭi dingin kaa thimmi Salm phungza le fung 20 le fung ruknak caang khat in caang ruk tiang a si. Ka hun rel lai. Bawipa nih Zion i a kan kirpi ṭhan ah khan kan mang bantuk a rak si. Zeitluk in dah kannih kan kheh i zeitluk in dah lunglawmhnak hla kan sak kha. Kha tikah khan miphun dang hna nih an caah Bawipa nih thil lianngan a tuah an kan ti. Kan caah thil lianngan a tuah taktak hna. Zeitluk in dah kan rak i lawmh. Bawipa kan ram ah kan kirpi ṭhan ko. A carmi tiva ah ruah nih ti a chuahpi ṭhan bangin kan kirpi ṭhan ko. Mitthli he thlaici a tumi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭah bu in thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hla le facang phal i put in an rak kir lai. Bawipa nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Amen. a kan sakpiaktu kan naule an cungah kan i lawm. A hmasat bik ah kan biakmi kan Pathian min ka thangṭhat. Cun hi bantuk caan a ka petu pulpit committee kan pastor te le upa nan zapi cungah kaa lawm ti kha a hmasat ah chim ka duh. Nihin Bawipa Tlang Thiang kan rat tikah kan zapi ruah ṭi dingin kaa thimmi hi Salm fung za le fung 20 le fung ruk a si. A ngaih a har sual te hnga dik maw thei hlah. I caan tampi ahcun a nuam deuhmi, a hlawptlo deuhmi khi chim le ngaih deuh a si nain minung kan nunnak ah hin lawmhnak le hlawhtlinnak kan ton caan a um bantukin khatalei ah sungzatlaknak le mitthli tlaknak le ngaihchiatnak kan ton caan zong a um. Cu karlak i khua a sami zumtu hna nih hin zeitindah kan biakmi kan Pathian hi kan pehtlaih awk a si. Kan Baibal ah tah Salm caṭialtu nih hin zeitindah Pathian hi an rak pehtlaih i a bik in harnak chung i an tlak tikah vansang au in an um tikah an hnabei a dongh tikah zeitindah Bawipa an rak panh ti kha ruahṭi awk a ṭha tiah ka ruat i cucu nihin i chim ka duhmi a si. Cu pawl ka chim hlan ah atu tiang Pathian zaangfahnak thawngin nunnak thaw kan ngei rih. Cucu kei ka ca cun a sunglawi tuk tiah ka ruah. Kan lung a fim rih. Kanmah inn te ah Rengkun ah khua kan sa hna i kan biakinn te ah Pathian kan thangṭhat kho rih. Kan ei rih i kan ding kho rih. Kan umkal kho rih. A caan ahcun kan thin hmanh a hung kho rih. A unh te hna kan i un rih. Hi zong hi minung kan sinak i a ummi thil an si i cun khatalei in kan thin zong a phang ve rih. Kan ngaih zong khi a chia rih. Cu vialte cu kan nun rih caah a si. Kan thaw a um rih caah a si. I cucaah na hawi na kom nih an in unh zong ah khin a nung rih ka nung rih tinak a si. I cucu Pathian sinah kan lawmh ding thil an si ti kha a hmasat ah. Salm cauk kan zoh tikah hin fung za le fung 50 a um. Cucu Baibal lei a thiammi hna nih an zoh tikah an phun tete pei an i dan pah hna hi tiah an phun an kan ṭhenpiak. Cu chung cu ka kal ti lai lo nain a tlangpi in phun hnih ah ṭhen khawh an si an ti. Phunkhatnak cu thangṭhatnak hla pawl. Bawipa thluachuah kha an rel i Bawipa ṭhatnak kha an rel i Bawipa thangṭhatnak hla pawl kha an si. Sinain kapkhat lei ah a um vemi cu ṭahnak hla pawl. Sivang in an umnak chungin Bawipa kha zian na kan zoh sawhsawh ko. An ṭah hnawhnak, an hrum ai hnawhnak pawl kha an um ve. I cu pahnih cu Salm cauk kan zoh tikah hin kan hmuhmi a si. A bik in ṭahnak hla kan timi pawl hi a bik in vansang au in hnabei dong in hi thil chungin cun kan luat kho ngaingai ti hnga maw ti tiang in thinlung ba in an um lio caan ah cu chung cun an biakmi Pathian an chawnh an biaknak kha a si. Catialtu hi lungdong ngai dirhmun in a um caan ah a ṭialmi a si ti te kha hikan langhter ka duh. Salm fung za le fung 50 kan ngeihmi chungah fung 60 leng a cheu dengmang hi ṭahnak hla pawl an si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah minung a simi paohpaoh nih theih deuh kan duhmi cu a nuammi kha si. I cucaah cun kan unau Khrihfabu cheukhat nih cun zarhchiar te i pumhnak i phungchim ding hmenh hi kum thum ca ti bantukin an i sui cia. Tu zarh rel ding in tiah an ti i an chiah cia i phungchimtu hmenh nih a duhmi cacang i thim si lo. Cu cung cun thawngṭha chim a si. I cu pawl cu kan zoh tikah zeidah um ti si cun Salm chung hmenh ah hin ṭahnak he aa pehtlai deuhmi Salm pawl hi an rak hrial cu. An hrial nain an hrial khawh lomi hi pakhat a um i cucu Salm fung 20 le fung hnihnak khi a si. Zei ruang dah an hrial khawh lo ti si ahcun Jesuh Khrih hrimhrim nih vailam cungah ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka hlawt, na ka kaltak tiah a ṭahnak a ṭahhnawhnak kha a um tikah cu sangtu cu Jesuh Khrih hrimhrim nih a hmanmi si caah khan an ṭhial kho lo i aa tel ṭheo. Cu lo paohpaoh cu fung 60 leng a ummi hi chim an tong tuk lo. Sinain minung kan nunnak kan zoh tikah a hlei in Kawlram kan sining kan zoh tikah hin lunglawmhnak lawng kan tong lo. Hlawhtlingnak lawng kan tong lo i a caan tampi ahcun ngaihchiatnak zong kan ton. Kan zawt le kan fah caan zong a um. Kan mitthli tlak caan zong a tam. Kan lung a dongh tuk caan zong a um i kan si a vangh tuk caan zong a um. Kan lung a rawh tuk, kan hnei hnabei a dongh tuk caan zong a um. Van kan zoh ah a sang e kan ti i vawlei kan zoh ah a pit tuk e tiah kan ti caan zong a um. Zeilang dang a um ti rua lo kan nih ca hin cun hihi a pit bak cang ko ti kan ruah caan zong a um i thaizing ah zeidah kan lawh te lai, kan thi lai maw, kan nung lai maw tiin kan um caan zong a um. Ei le din kong ah, fen ei kong ah, inn le lo kong ah kan lungre theih caan a um. Cu lawng hlah, Laitlang ahcun kan inn le kan lo an kan hrawhpiak, an kan duahpiak, kanmah inn le hmunhma ti hmanh ah kan um kho lo. Kan hmun le hma te kha kiar caan dah um te hnga maw tiin kan um lio caan a si. Kan mino ṭhaṭha hna fimnak an cawn i a thiam sangmi an chuah i hmailei an kan hruai te lai tiah kan timi cacawng kho lo in an um. An nunnak an kan thahpiak, a cheu cu an kan liamtak. Thinlung a fak hringhran. Cucaah cun Salm fung 40 le fung linak hi ṭahnak hla an timi a si i cu cun Salm ṭialtu nih cun hitin a ti: Chunnitlak zan khuadei in ka ṭap i ka mitthli lawng kha ka rawl cu a si ko a ti. Hi bantuk in kan ton caan ah hin zeidah kan tuah tawn? Vawlei cungah mi tampi nih cun kha bantuk an ton tikah an hnabei a dong i an nunnak kha pehzulh an duh ti lo. Sinain kannih zumtu hna nih cun kha ah khan a dih bal lo i kha pinah zeitindah kar kan hlan rih lai ti kha kan kawl lengmang. Cu kan kawl lengmang khawhnak cu kan biakmi Pathian a um caah a si. Harnak na ton tikah, na hnabei a dongh tikah zei na tuah tawn? Zei tuah dah naa timh tawn? Zeitindah Pathian kan pehtlaih? Kan thinlung um ning taktak in Pathian kan chim maw? Zumtu hi caan tampi ahcun kanmah le kanmah kan i hleng pah rua tiah ka ruahmi a um. Kan thinlung a um nain kan kaa in a dangpi a chuakmi a um. Covid a hun dih, ralhrang nih an hun kan buai ka ah khan kan chungkhar ah thla kan cam i Bawipa tawng cang hlah tiah ka ti. Ka fapa nih a cawn i ka lau tuk. Atu tiang ka remh kho ti lo. Anih cu vai ah terrorist a ti ko na. Cucu keimah nih ka thawk sual cu. Khei ti duhmi cu kan thinlung ummi kha zalong takin ka chim i ka fapa nih aa cawn. I ka thinlung ah um ṭhiamṭhiam rih. I voikhat ah kan hawinu he hika cun a ṭhu ko i amah nih cun theih ko lai. Messenger chatting kan tuah i kei cu Bawipa tawng cang hlah tiah ka ti ka hui ka ti. Ah kei cu cuti ngaingai cun ka ti ngam deuh hna lo a ti. Okay, Bawipa sin i cuti ngai i thlacam kha kaa thlachiat a ti. Sinain ka timi cu na thinlung a ta um tak maw ka ti. Ka thinlung cun um ko a ti. Cun na thinlung ummi cu Bawipa nih a hmuh cang tiah kan ti thi deng in kan ni. Khai ti duhmi cu kan thinlung ah a um ning taktak in Pathian khi kan pehtlai kho lo cu. Cu tikah kan i naihniamnak a thuk lo. Pathian he kan i chawnhmi kha vel hlei in a si lengmang tikah kan duh ning in thil a kal kho lo. Sinain ṭahnak hla, ṭahnak he aa pehtlaimi Salm pawl nih cun Bawipa kha naihniam taktak tein an pehtlaih. I hlau cang an ti ko cu. Ziah na kan zoh sawhsawh ko, hi tluk in thla kan cam hi ziah na kan leh lo ti kha an thinlung i a um ning taktak khan Bawipa an pehtlaih. Cucu kan herh rua ti hi ka thinlung ah a um. Phundang kan chim sun ṭahnak he aa pehtlaimi hla pawl Salm chung i kan rel tik hna ah hin an ngaihchiatnak kha a dang ah an kalpi lo. Zu dawr zong an kalpi lo, thil ṭhat lo tuahnak zong an kalpi lo. An ngaihchiat an lungfahnak kha Bawipa sin an ratpi. Bawipa sin an chim. Ziah Bawipa na kan bawmh lo. Ziah Bawipa hi dirhmun in na kan chuah cang lo ti kha an tuahmi a si. Bawipa kha biahalnak an tuah. Caan tampi ahcun Bawipa biahalnak tuah hi kan cawh sualmi cu lunghrinh he kan cawh tawn. Biahal cu biahal a si, lunghrinh cu lunghrinh si. Salm caṭialtu hna nih Bawipa kha ziah na kan khamh cang lo, ziah naa hngilh ko tiah an ti tikah hin an lung a hrinh caah a si lo. Pathian nih a kan khamh kho ngaingai hnga maw? Pathian nih a ṭhawng ngaingai hnga maw? Pathian nih sertu a si ngaingai hnga maw? Pathian nih hi chung a kan luatter ngaingai hnga maw ti an lunghrinh caah a si lo. A tuah khotu si ti fiang tuk in an theih ṭung. Khatalen an tonmi thil nih le an fiang kho dih ti lo tikah zeizong vialte a thei dihtu, zeizong vialte a sertu Pathian sin tu ah khan an thilritpi he an ra i Bawipa ziah naa hngilh ko ee. Bawipa ziah hiti hin na ka zoh sawh ko ko ee ti an hun timi khi a si. Lunghrinh si lo. Biahalnak theih an duh caah a si. Vawlei kan nun chung paohpaoh cu kan fiang dih kho lai lo, kan hngal dih kho lai lo. Sinain a hngal dihtu, a fiang dihtu Pathian kan ngei i cu Pathian sin cun kan kal lengmang, kan hal lengmang kha a biapimi a si. I cu Salm pawl kan rel tikah hin a ummi cu hi pawl hi an um. A pakhatnak ah Bawipa nih a rak tuahpiakmi hna kong kha an chim ṭheo. Phundang kan chim cun a hlan ahcun ee kan pupa hna cu na rak khamh hna. A hlan ahcun cu cu kha kha na rak kan tuahpiak. Bawipa nih a rak tuahmi kha an theih ṭhan. Kan pupa hna kha Egypt ram ah sal ah an rak tang. Sihmanhsehlaw Bawipa na rak chuah hna kha, Bawipa na rak khamh hna kha, kannih zong kan ral hna kut in na rak kan khamh kha, Bawipa na rak kan tuahpiak ti kha an chim lengmangmi a si. A pahnihnak an timi cu asinain atu ahcun na kan kaltak. Asinain atu ahcun na kan khamh ti lo. Asinain atu ahcun kan ral hna nih an kan nihsawh, an kan namneh. A phunphun an kan ti lio ah hin Bawipa na hna naa chit dah ngai. Bawipa naa thup dah ngai tiah an phunzai, an hrum ai hnawh. Cucu a phanhnihnak ah minung sinak in an fian khawh lomi kha Bawipa nih le a tuah khawh ti an hngalh. Bawipa nih le a tlanh khawhmi hna si ti an hngalh. Sinain an tonmi le harnak chungah an um. Cu tikah Bawipa kha ziah na kan zoh sawhsawh ko tiin an hrum an ainak an ṭahnak kha aa telmi a si. Cu a dih cangka cun zeidah an tuah tawn kan ti si ahcun a hlan lio bantukin kan pupa hna na rak khamh hna bantukin a hlan i kan ral hna kut in na rak kan chanh tawn bantuk khan Bawipa kan khamh ṭhan ko. Bawipa kan zaangfah rih ko. Hi chung hin kan luatter ko tiah Bawipa kha bochannak he thla an cam ṭhanmi bawmh an halnak kha a um. Cu dih hnu ahcun an peh tawnmi cu Bawipa hi bochan awk a tlakmi cu amah lawnglawng hi a si ko. Amah nih hin a kan bawh khawh ko tiah Bawipa an i bochannak kha thar an chuah ṭhan i cun an hnu bik ahcun an thinlung sivanghnak kha duhsah tete in a daih caah Bawipa an thangṭhatnak kha kan hmuh. I cucu ṭahnak hla pawl Salm chung i nan va rel tikah khin cu pawl cu nan hmuh kan hmuh khawhmi a si. I Salm cauk hi uk nga ah an ṭhen tawn. Uk khat in 150 kha uk nga an ṭhen i annih nih cun phungbia cauk timi Genesis in Deuteronomy tiang khi an Bible hmanh ah amru deuh ah a chiami an si caah kha khin uk nga a um. Cu uk nga bantukin Salm khi ṭhen nga an ṭhen ve i a ṭhen khatnak hi fungkhatnak in 41nak, a pahnihnak hi 42 in 72nak, Cun pathumnak hi 73 in 89 nak, a palinak hi 90 in 106nak a si i a hnu bik hi 107 in 150nak ah a um. I cu a panganak a uk nganak ah hin kainak hla timi a um. Kainak hla ti a um i fung 15 a um. Kainak hla ti si i cucu khoika dah kan hmuh kan si ahcun Salm fung 120 in fung 134 tiang khi a zapi ah fung 15 a um. Cucu kainak hla an ti. Cu kainak hla cu zeitik caan ah dah an sak bik ti a si ahcun Jerusalem ah silole Zion ah an Pathian biak i an va kal tikah a caan cun lampi ah an sak an ti i a caan cun Jerusalem an va phak tikah hmun kip ka kip in Pathian sinah raithawi i a rami Pathian biak i a rami hna an i ton tikah hi salm hna hi an sak silole hi salm hna hi an thlacamnak a si tiah an ti. I cu chungah cun nihin i kan thimmi 126nak hi a um. Kan Bible ahcun lunglawmh thlacamnak tiah tlang a tar nain ṭha tein kan zoh tikah ṭahnak hla phun aa cawhmi a si. I cucu nihin ni ah zohṭi dingin sawm kan duhmi hna a si. Caang ruk te a um i cu caang ruk cu ṭhen hnih ah ṭhen khawh a si. A ṭhenkhatnak cu caang khat in caang thum tiang a si i cu ah kan hmuh khawhmi cu a liam cia caan kha an cuan ṭhan i Bawipa nih an ca i thil lianngan thil ṭha a tuahpiakmi hna kha an theih ṭhannak kong a si. Tlawmpal ah caang khat hnu caang khat in kan zoh ṭhan hna lai. Cun caang linak in caang ruknak kan zoh tikah a ra laimi caan khi an cuan ṭhan i Bawipa sinah kan bawm law a liam cia caan i thil lian ngan na kan tuahpiak bantuk khan kan tuahpiak ṭhan tiah an nawlnak le a kan tuahpiak ko lai ti an i ruahchannak kha kan hmuhmi a si. Cucu ṭhen hnih ah kan ṭhen khomi a si. Nikum kha kan sianginn ah kan siang ngakchia hi voi ah rak ra cang ko law a zei si hmanh ah sian ah ca kan cawng cang lai kan ti hna i MTH siangngakchia nu hi nikhat cu sia ton kan duh i caan ka pe suimilam pakhat tel cu ton kan duh a ti. Hello rak ra cun a kong zong tlawmpal ka theih cangmi a si caah rak ra law ka zung khan ah bia kan i ruah te lai cu ka ti. A rak ra. A rat lai hin ka thil ka thilrit a rit tuk cia cang. A ruang cu kum khatnak online i ca kan cawn lio ah hin Kachin ram ah hmunkhat i anmah ni sunglawi an tuah lio i vanlawng i an kah hna lio ah khan an pa hi aa tal i an pa hi pastor si i cuka hmun i a ummi hna va hruai ding le thlacam piak ding i a kalmi pastor kha a si i cuka ah cun an nunnak a liam. An fate hi kal a thiam ka te a si. A ra i a si khawh chung in bia a chimmi kha ka ngaihpiak. An tuanbia khi hei ka chim i kan pa hi zeitindah na duh khawh an ka ti ti te hna khi a ti. Amah cu a ni pah bantuk a ṭap lai bantuk khin ka timi hna cu kan pa hi muidawh a si lo nain a ka dawt tuk cu ta tiah ka ti tawn hna. Tlawmpal a hun chim ahcun kan i umnak men a rau rih lo. Kan fate men a dir ka ti lawng a si. Cun a dang zong a si lo. Pathian ca aa pe i khika i ummi hna thlacam piaktu le an pawng i thawngṭha chim ding te i a kalmi a si i zei ruang ah dah Bawipa nih a lak hnga ti hi ka ruah ah ka celh lo a ti. Bawipa ziah kan pa hi tuan tuk ah na ka lak piak tiah ka ti i ka hrum ka ai a ti. Keimah lawng ko ma cun ka mitthli he aa cia a ti. Kum khatnak a dih i kum hnihnak cu Rengkun ah a fate he an ra i an nufa zoh hin ngaihchia an si. I cu ahcun a timi cu cu tluk in si i siang ka hun pe ṭhan kan pa zong nih dih lawlaw seh ti a ka duhpiakmi a si lai tiah ka ti ka ti lio ah hin a cheu nih cun an pa a thihnak men nizan nai si i siang hna cu kai aa va tim an ka ti rih a ti. A phunphun in an ka soimi a um a ti. Sia ka celh tawn lo a ti. Ka mitthli a tla peng a ti. Cu zong ahcun a mitthli a tla. Zeitil hei ti awk theih lo tikah cun tissue ceu ka pek khawh. I ka si khawh tawk in bia ka chim i a thla ka cam. Cucu kan tonmi tampi lak i pakhat te khi a si. Nihin ni kan vawleipi ah kanmah cio zong kan tonmi an um le lai. Hi bantuk lio caan ah a cheu nih cun Pathian sin ngaingai ah kan thinlung um ning kan chim tikin Pathian a thinung sual hnga maw ti a ruatmi kan um. A palh sual hnga maw ti a ruatmi kan um. Sihmanhsehlaw nihin ni ah nu le pa hna Salm catialtu pawl nih an kan cawnpiakmi cu khakha a hmaan ning te a si ko. Na thinlung i a um ning tein, na thinlung a rih ning tein Bawipa hmai ah ra ko law na fian lomi cu na fian lo ning te khan Bawipa ziah hihi ka fiang lo, ziah hi thil hi ka ton ti ko ti kha an kan cawnpiakmi a si. Caang khatnak in kan hun rel tikah Bawipa nih Zion i a kan kirpi ṭhan ah khan a ti. Kan mang bantuk a rak si a ti. Judah mi hna cu Babylon acozah nih an rak tuk hna i Jerusalem zong an hrawh i an biakinn zong an hrawhpiak hna i an minung tampi kha Babylon ram ah an i kalpi hna. Babylon ram ah sal ah an taang i kum tam tuk a rauh tikah hin an thinlung ah Jerusalem cu kan kir kho ṭhan te lai ti a ruah zong an ruah ngammi khi a si ti lo. Sihmanhsehlaw hi kan Salm catialtu nih cun an tuanbia kha a zoh tikah hitin a ti: Bawipa nih Zion i a kan kirpi ṭhan ah khan a ti. Kan mang bantuk a rak si. Mang a manmi bantuk kan si. Mang kan manh tikah a ṭhat tuk ahcun hloh kan duh lo i a chiat ahcun mang si zok seh ti kha kan duhmi kha a si. Hika ah hin Bawipa nih saltangmi hna kha Zion ah a kirpi hna tikah mang a manmi bantuk khi kan si. Kan mang ko khi a lo. Zecaah an i ruah lo tukmi, an i ruah ngam ti lomi thil kha Bawipa nih a tuahpiak hna i an ram ah kirnak nawl a pek hna. Isaiah cauk kan zoh tikah khin ṭhen thum ah an ṭhen i a lai khi dal 40 le dal 50 le dal nga kar khi Isaiah pahnihnak tiah an kan tipiak. Cucu saltannak Babylon i sal an tan lio ah profet nih a mi hna thazaang a rak pekmi hna a si. Cu ahcun Pathian nih hitin a ti hna. A dang pawl Pathian an si rua tiah nan ruahmi pawl hi Pathian an si nai sai lo. Keimah lawng hi Pathian ka si, keimah lawng hi sertu ka si. Cun Cyrus kha chiti ka thuh cang. Amah nih nan ram an kirpi hna lai tiah a ti hna. Sinain a hlei in Isaiah 45 kan rel si ahcun a karlak in mipi hna lungsi dawh khi a si lo, an i ruah lo. A ruang cu Bawipa nih a Messiah a rak thlah tik ahcun David hrinsor chungin a si lai i kanmah miphun chungin a si lai tiah an rak ruah. Sihmanhsehlaw an ruah lo tukmi Persia i an siangpahrang pa Cyrus kha Pathian nih chitui a thuh ai. Cu ah a timi cu um nih khin a sertu um sertu khi ziah hitin na ka ser tiah tinak nawl a ngei maw? Fale hna nih nu le pa khi ziah nan kan hrin e tinak nawl an ngei maw? Kei hi sertu dawkaw ka si. Cyrus zong nih nanmah zong nih ziah hiti hin rian na ṭuan tinak nawl nan ngei lo. keimah sermi lawngte an si. Keimah he nan Pathian ka si ti tiang a rak ti hna. Hi hi kan ka hei ti duhmi cu kan luat kho ti lai lo tiah an i ruah lio ah an ruah lo tuk in miphun dang siangpahrang kha Pathian nih cun a thim i Babylon cu Cyrus Persia siangpahrang nih a tei i cu tikah Cyrus nih zeidah a tuah ti si ahcun kha nan duh ahcun nan ram ah va kir u law nan biakinn zong kha va sa u tiah an i ruah lo pi khan kirnak nawl a rak pek hna. I cucu atu kan tuanbia i a hnulei i a ummi hi a si. Cu tikah an mang ko a lo. An timi cu zeitluk in dah kannih kan kheh i a ti. Kannih kan kheh khawh lonak caan a sau ngai cang. Ai na ni tuk nu pawl hlan ahcun na phol ti an rak mang cang lai ah khin na ni tuk ti si cucu ni na ka tuar ṭhan na phol ti cel cu ka ti khi kan rak i nuamh tuk nak khi mu kanmah le inn le lo te ah lai lei kan inn veranda te ah kan ṭhut i ki ṭha zeitim hmanh in remh khawh lomi pawl vun tum aw a kaih sasai lo i hla an sak zongah a nuam ṭhiamṭhiam. Chaklei in thlanglei ah a au kan au i nan ei cang maw kan i ti te hna kha. Cucu hika hin kannih kan kheh kha a ti. Hika hin a sullam taktak cu kannih kan kheh timi hi kan kaa cu kan hmur cu nihnak in a khat ti kha a si. Kan zoh men u kan hmur hi an ni ti cu nan hngalh ko lai ti khi a si. Caan tampi ahcun hawi he kan i tong i kan i nih nain kan muipi cu an ni lo. Sinain hi cu kan nih kan kheh ti cu an chunglei in an i lawmh taktak i a chuakmi nihkhehnak kha a si i an lei hrimhrim kha lunglawmhnak aunak in a khat ee tiah an ti. Cucu Bawipa nih a rak tuahpiakmi hna thil lianngan ruangah a si i cu thil a hmumi hna nih cun miphun dang hna nih zeitindah an rak ti si ahcun an caah Bawipa nih thil lianngan a tuah an kan ti. Cun anmah nih an nolhmi cu zeidah si ti kan caah thil lianngan a tuah taktak. Kan rak i lawm tuk. Cucu a liamcia caan i Bawipa nih thluachuah a rak pek hna i an ram te ah kir ṭhannak nawl a onh hna tikah zeitluk in dah an rak i lawmh kha hika hin Salm caṭialtu le a mi hna nih an hun phuanmi a si. Bawipa nih an ram i a kirpi hna i an rak i lawmh tuk lio caan kha an theih ṭhannak a si. Bawipa nih thil lianngan an ca i a rak tuah kha an theih ṭhannak a si. Cucu caang khat in caang thumnak ah kan hmuhmi a si. Cu tiang cu a nuam ngaingai. Sinain caang linak kan hun phak tikah cun hiti hin thla an cam. Bawipa kan ram ah kan kirpi ṭhan ko. A carmi tiva ah ruah nih ti a chuahpi bang khan kan kirpi ṭhan ko. Cu nih a langhtermi cu a hlan dirhmun ah khan an um ti lo ti kha a si. A hlan bantukin an ram ah an um ti lo. A hlan bantukin an hlawh a tling ti lo. A hlan bantukin thluachuah kan dong tiah an i ruat kho ti lo i an nunnak kha a muih in a muih ti an ruah lio caan ah Bawipa kan ram ah kan kirpi ṭhan ko an ti. Hika Salm te hi duhsa tein kan rel si ahcun caang khat in caang thumnak tiang ahcun Bawipa kong kha an phuan. Bawipa nih cun Zion hi a rak kan kirpi tikah khan kan mang ko khi a lo. Kan rak ni hna, kan rak khek hna. Zeitluk in dah a nuam tiah Bawipa nih a rak tuahpiakmi hna kha an theih ṭhannak a si. Sinain caang linak a phak tik tu ahcun Bawipa kha a kong chim si loin Bawipa sin tu ah khan bawmh hal in thla an cam. Cucaah nu le pa u le nau hna, Bawipa he kan i pehtlaih tikah hin Bawipa a ṭhatnak kan chim a ṭhat tluk tein Bawipa sin i hmaitonh tein bia kan i ruah hi a ṭha deuh rih. Bawipa sin i kan thilrit kan ṭhumh hi a ṭha deuh rih. A caanmi tiva ah ruah nih ti a chuahpi ṭhan bang in timi hi Bible caang dangdang hna kan zoh si ahcun Negev i a ummi thase ram i a ummi tiva rek tete ruah a sur tikah ti an luan ṭhan bantuk in ti khi si. I cucaah cun hika hin cun a ko dih cang, a kang dih cang, ti khoika hmanh in a ra kho ti lai lo ti ruah lio ah van ruah a hun sur tikah ti an luang ṭhan. Minung sinak cun Bawipa kan hna bei a dong. Sinain kan ram ah kan kirter ṭhan ko. These rawn i a ummi, these ram i ummi tiva rek tete ti luannak zong um ti lo tiah ruahmi hmanh kha van ruah na surter ahcun ti an luang ko. Bawipa nangmah sin cun zeizong vialte a si kho ko. Cucaah cun Bawipa kan ram ah kan kirpi ṭhan ko. A caanmi tiva ah ruah nih ti a chuahpi ṭhan bangin kan kirpi ṭhan ko ti i an thinlung in Bawipa an pehtlaihnak a si ti kha a liamcia caan i Zion i a rak kirpitu hna Pathian kan kirpi ṭhan ko ti an nawlnak a si. Caang nga in caang ruk te kan zoh tikah mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai. Ṭahbu in thlaici aa phorhmi hna nih lunglawmhnak hla le facang phal i put in an rak kir lai. Salm caṭialtu nih ca an ṭial tikah hin sullam aa khatmi khi catlang dang in an nolh ṭheo. Hika hin caang nga le caang ruk khi a ngaingai ahcun aa khatmi an si ko. Caang nganak ahcun mitthli he thlaici a tuhmi thlaici tuh caan in thlaici zun caan khi tiang khi huap in a chim i mitthli he thlaici a tuhmi nih lunglawmh aunak he an zun lai a ti. Cun a hnu ah ṭah bu in thlaici aa phorhmi hna an i phorhmi thlaici cu an tuh dingmi kha si aa khatmi a si nih lunglawmhnak hla le facang phal i put in an rak kir lai. Facang phal cu kan zunmi kha a si cu. I cucaah hika hin mitthli he thlaici a tuhmi hna a lak a si lai lo. Nan zun caan a phan te lai. Nihin nu le pa u le nau hna Salm caṭialtu hi kan sinah um sehlaw nihin nan mitthli tlak in nan pekchanmi nan pum nan i peknak nan thlacamnak hi a lak a si lai lo. Nan zun caan nan ram i nan kir ṭhan caan a phan ko lai ti khi a kan timi si lai ti hi ka thinlung ah a um. Mitthli he thlaici tuh timi nih hin thlaici kan va tuh taktak mi zong khi a chim khawhmi a si nain khinak men in a chim duh deuh rua tiah ka ruahmi cu biatak in lungtak tein ṭuan khi a chim duhmi a si tiah ka ruah. Bawipa sin i kan fuh tikah kan thinlung tak in kan thinlung a kehkuainak chungin Bawipa kan chimhmi khi mitthli he thlacam mitthli he thlaici tu a si tiah ka ruah. Kan ba tuk ko nain kan thlanrapi puak in a chuakmi chungin kan tuahsermi hna kan pekchanhmi pawl khi mitthli he thlaici cu tu cu a si ko tiah ka ruah. Nihin ah kan mino hna nih ruah lo ruahsur lak le khuasik lak le cangvut lak i an i pekmi hna khi mitthli he thlaici an tuh si ko tiah ka ruah. I cucaah nihin kan ram sinin kan chim si ahcun mitthli he thlaici tuh cu thinlung tak tein Bawipa sin i thla kan cam hi a si tiah chim ka duh. A pahnihnak ah thinlung tak tein kan chawva, kan thazaang, kan ruahnak kan pekmi kha mitthli he thlaici kan tuh a si ko tiah ka ruah. A pathumnak ah mah hrimhrim pum i pek i i tel thazaang chuah kha a chim duhmi a si tiah ka ruah. Hi Khrihfabu in ah kan hun chim ko a si ahcun nu le hna nih nu le hna nih ka ti tikin pa le pawl nan thinhung hlah u nu le hi thlan cam deuh i mu nu le hna nih mitthli in thla an cam tikah kan vawleipi zong ah hruaitu tampi an chuak thlennak tampi. tampi a chuak i kan Khrihfabu zongah Laimi zong na nu le hna hi thla a cam bik nan si. Hmailei zongah nan mitthli he thla kan campiak rih ko u. Kan zun caan a phan ko lai ti kha hika an chim ka duh. Pa le hna ṭah bu in hacang rial in i pechan rih ko u ti zong pahnihnak ah chim ka duh i nihin ah kan minung hna nih an ngeihchun nunnak thap in an pek cang. I cucaah kan zapi nih mitthli he thlaici kan tuh a si ahcun ṭah bu in thlaici kan i phorh a si ahcun Bawipa aa phuang ṭhan lai i kan ram ah kan kir ṭhan ko lai. Kan innpa he khua kan sa ṭi ṭhan hna lai. Thlaici kan ti tikah hin a tuhnak hmun a um a hau. Vawlei a hau. Cucaah kan vawlei khi a sunglawi tuk ti zong hika hin langhter ka duh. Salm caṭialtu nih cun mitthli he ṭah bu in thlaici a tuhmi nih lunglawmhnak in an kir lai a ti. Nu le pa u le nau hna, kan zun caan a phan hrim lai. Kan zun caan a phan hrimhrim lai. Lunglawmhnak hla i sak in facang phal i put in kan kir ṭhan ni a phan hrimhrim lai. Bawipa sinah kan zaangfah ko tiah hal rih ko hna usih. A kan kirpi ṭhan hrimhrim lai ti kha nihin ni ah chim ka duhmi a si. Kan Baibal ah hin Bawipa sinah a halmi hna Bawipa nih a pek lengmang hna ti zong kan hmuhmi a si. Baltimu, Batimu timi hi mitcaw a si. Hawi sin hmanh ah aa tel kho a si lo. Sihmanhsehlaw Jesuh a rat ti kha a theih tikah Jesuh David fapa ka zaangfah tuah. Ka zaangfah tuah ti mi bawmh halmi hi zaangfah awk tlak taktak minung cu an si. A sining kha zaangfah tlak a si i Bawipa nih a ka bawmh dah ti lo ahcun ti a thinlung in a hngalh caah amah a bawm khotu David fapa Jesuh ka zaangfah tuah tiah a ti. Sinain vawlei cung a si caah an sik dai tein um ko an ti. Sinain thang chinchin in a au. Cucaah cun Bawipa sin i kan rat i kan ram kan kir khawh ṭhan khawh nakhnga ti i thla kan cam tikah kan cawl kan cangh tikah hin dawnkhantu tampi a um lai ti kha a fiang. Thang chinchin in kan au ding a si i Bartimu cu Jesuh nih a aunak kha a theih i a mit khua a hmu ṭhan. Hawi sinah aa tel kho ṭhan ti kha hikan kan hmuhmi a si. Kan Baibal ah hin Jesuh Khrih a mawhchiat bantuk, a chalh bantuk in a ummi hi amah a dawtmi hna, a farle bantukin a ruahmi hna Mary le Martha zong an i tel. An ṭa a thih i Jesuh Khrih nili a rauh hnu i an khua a phak tikah Martha nih a va ton i a timi cu Bawipa hika ah hin rak um law cu kan ta kan ṭa hi a thi hnga lo a ti. Phundang kan chim cun na um lo caah dawkaw na bawm ti lo i kan ṭa a thih cu ti tluk khi a si. Cucu an thinlung an ngaihchiatnak chungin Bawipa nih hei kan bawm selaw Bawipa kha kan sin te ah ka ṭa a zawt a fah lio in rak um selaw a va dam ko hnga. Zeicahtiah Bawipa cu khuaruahhar thil zong a tuah kho i mizaw zong pei a damter lengmang hna kha. Sinain kan sinah a um lo. Bawipa kan sinah rak um law cu ka ṭa hi a thi hnga lo tiah Martha nih a rak ti ko. Inn an phak tikah Mary zong nih cu bantuk ṭhiamṭhiam Bawipa hika hin rak um law cu ka ṭa hi a thi hnga lo. Bawipa an uh an ṭanh. Bawipa an mawhchiat bantuk a si. Sinain Bawipa nih a si naisai hna lo. Zeidah tuah? An sining aa hrawm. An mitthli tlaknak a hmuh tikah Jesuh a ṭap ti cu kan Baibal cacang ah a tawi bik ti zong in kan chim lengmang mi a si. A mi hna nih kan thinlung kehkuai bu in a hmaika kan rat tikah zei bantuk phun in bia kan hal zongah Jesuh hi kan Pathian hi a thinhung lo ti te hi hngal hna u selaw kha chung tu khan amah nih a kan bawmh khawh. Lazarus cu thihnak in a thawhter ṭhan kha. An mitthli he, an hnapduk he, an thinlung sivanghnak in Jesuh Khrih sin an rat tikah Jesuh Khrih nih an thinlung ah daihnak a pek ṭhan hna ti kha kan hmuhmi a si. Biakam hlun ah ka donghnak lei a si cang ko. Siangpahrang Hezekiah timi a um. A zawt ning a zual tuk i a thi cang lai ti kha a si. Profet zong nih na thi lai a ti cang. Sihmanhsehlaw mitthli he Bawipa sinah thla a cam tikah Bawipa nih hitin a ti. Na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha ka hmuh a ti. Judah mi hna Egypt ram i sal an rak tan tik zongah an tuar innak chungin Bawipa sin i an aunak kha Bawipa nih a theih tikah Moses kha Egypt ram ah va kal ka mi hna ṭahhramnak ka theih a rak ti. Hika zong Hezekiah nih a thi deng cangmi siangpahrang nih Bawipa sinah mitthli tla in thla a cam tikah Bawipa nih a lehmi cu na thlacamnak kha ka theih i na mitthli kha ka hmu a ti. Zohhmanh kan damter lai a ti. Cun na nunnak ah hin kum 15 kan chap lai. Mitthli he thlaici tuh hi hmual a ngei. Mitthli kan timi cu a sawsawh in vik i thuh i minta mintami pawl nih an i ṭahtermi hi kan timi si lo. Kan thinlung chung in a hun luangmi cu ahcun i titernak a um ti lo. Cu chungin Bawipa kan fuh kan panh i Bawipa kan hauhmi kha Bawipa nih cun a theih ko ti te kha nihin ni ah a langhter ka duhmi a si. A liam cia caan i kan tonmi thil tampi a um. A cheu cu philh ko hna u sih. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a rak tuahmi thil lianngan cu i cinken ko hna u sih ti zong kha nihin ah chim ka duh. Israel miphun hna nih harnak an ton caan i an thazaang a simi cu a liam cia caan i Bawipa nih thluachuah a pekmi hna, Bawipa nih damnak a rak pekmi hna, Bawipa nih an chungkhar nuam tein khuasaknak nawl a rak pekmi vialte thil lianngan a tuahpiakmi hna kha an ruat ṭhan i atu lio ahcun hi bantukin sivang kan um nain kan biakmi hi kha Bawipa a si caah hmailei zongah a kan tuahpiak ṭhan khawh rih ko ti an fiannak nih hmailei ah karhlan khawhnak thazaang a pekmi hna a si. Bawipa he lungthin tak tein i chawn hna u sih. Kan sining tein kan thinlung ah um ning tein hngalh kan duhmi um ahcun hngalh kan duh ning tein Bawipa kha chim ko u sih. Kan thinlung a hmu dihtu cu Bawipa a si. Amah kan i bochan i thinlung tak in amah he kan i pehtlaih a duhtu Pathian zong a si i hi vawlei ah hin a ngaingai kan ti si ahcun amah Pathian nakin bochan a tlakmi ahohmanh an um lo ti cu kan hngalh dihmi a si caah Bawipa tu kha naihniam tein pehtlai ko hna u sih ti kha pakhatnak ah a pahnihnak ah Bawipa kan zaangfah ko ti rih ko hna u sih. Ziah na kan zoh sawhsawh ti zong in ti rih ko hna u sih. Ziah na kan daithlanh ti zong ti rih ko u sih. Kan hngalh lo fawm cu ta. Amah lawng nih pei a hngalh cu. Amah sin i kan ti lo cun aho sin dah kan ti hnga? Bawipa sin ah kan zaangfah rih ko. Kan zaangfah rih ko ti rih ko sih. Khakha zumhnak a der ruangah a si lo. A ngaingai cun zumhnak a ṭhawn caah a si. Kan zumhmi kan fian caah a si. I cucaah Bawipa sin i bia hal khi bia na hal deuh paoh na si vang deuh tik paoh ah khin na zumhnak a der hlei ruangah a si lo. Bawipa nih a kan kirpi ṭhan ni kan hngah lio ah hin mitthli he thlaici tu hna usih, teirial ko hna usih. Phun caan a um, tuh caan a um i theipar zun caan a um. Atu hi kei ka hmuh ning ahcun kan phun lio kan tuh lio caan a si. Kan inn kan lo ah kan kir ṭhan ti ko lai. Bawipa ṭah hnawh rih ko usih ti kha nihin ni sawm kan duhmi hna si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak u seh.